Diyos marahay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ikakagwalong Domingo kan ordinaryong panahon. Ang mga intensyones po niyato sa misa ngunyan iyo ang mga minasunod. Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Divine Mercy offered by Mr. Efren Allen and Mrs. Marilyn Valencia. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Noel Celeste and family. Thanksgiving and Petition Mass offered by Mrs. Vicky Camo and family. Thanksgiving in honor of Divine Mercy offered by Mr. and Mrs. Tony Pana and family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Beth Mendoza. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Jessica Barawel and family. For the souls of Isidro and all souls in purgatory, offered by Mrs. Mayeth Montezor and family. For the soul of Leonila, offered by Macaraig family. For the soul of Florida, offered by Marlene Sales and family. For the soul of Kevin, offered by Shirley Niera San Andres and family. Ang liturhiya na sa tuyang ipagseselebrar, nagpapahayag na ang Diyos minasimbag sa pangangaipo kan tao. Alagad na pagsimbag na ini, ginigibo niya tanganing madaraan gabos sa tunay na pagtubod sa saiya. Itinatao kan Diyos ang pangangaipo kan satong hawak. Orog na tinatauanin dakulang halaga kan Diyos ang pangangaipo kan satuyang kalag. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kan selebrasyon.
nawa si kadake si kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sin katalinongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo kagurangnan mapaasa ito nga Bos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasalan. Tanganing magkanang kita magsilibrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamipi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malabis sa to ang Diyos na makakamahan na sin pakawatawadan sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Kagurangnan, mamibig kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, andaing tapos na karayan. Tanganing para sa mga namumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, baguhon ng mga lilalang asin ang mga bilago, padanayon. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo sa imong aki, na kayo mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos ang gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Kita minadulok sa Dios para sa satuyang pangangaipo. Lugod ang pangangaipo, iyo ang magin paagi, tanganing magdanay kita sa paghimate, asin pagsaksi kan satuyang tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan, gabos na napapaha, madya sa tubig. Kamo na mayong kwarta, madya. Magbakal asin magkakan. Madya magbakal nin arak sa kagatas. Mayong kwarta asin mayong bayad. Ta daw ta ititimbang nindo ang kwarta sa bakong tinapay. Asin ang sa indong pinagalan sa dai nakakabasog. Magdangog ta magdangog kamo sako. Asin magkakakan kamo kan marahay. Papadangato nindo ang sadiri sa orog kasiram. Kilingan ang sa indong talinga, asin madya sako. Magdangog, tanganing mabuhay ang sa indong kalag. Makikipagtipan ako sa indo nin buhay na tipan. Karahayan nin buot ko ki David na maimbod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Pinapakakan kita kan kamot kang kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin may herakon ang kagurangnan. Maluway sa pag-anggot asin dakula ang karahayan buot. Marahay ang kagurangnan sa gabos asin may herakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos ang naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa indanin kakanon, sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay, ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nagaapod sa iya, sa gabos na nagaapod sa iya sa katotohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Kita da ipapabayaan kan Dios mantang kita yaon sa kadifisilan, kung kita nabubuhay man sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang masuway sa to sa pagkamuot ni Kristo. Kahorasaan o kaaditan, o pagtugis o gutom, o kahubaan, o pag-alaman, o espada. Dai sa gabos na ini, mamuraway kitang nanggagana, huli sa namuot sa to. Tatiwala ako digdi, na ini kagadanan, ni buhay, ni angheles, ni prinsipados, ni mga bagay na yaon ngunyan, ni mga bagay na maabot, ni mga kapangyarihan, ni kahalangkawan, ni kararoman, ni ano paman na linalang, dai makakasuway sa to, sa pagkamuot kang Diyos, na yaon kay Kristo Jesus, na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasayndo. asin sa imong espiritu, Pagbasa ka banal na Ebanghelyo susog ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakadangog kan kapag kagadaan ni Juan, nagliklik si Jesus halit duman, nakasakay pa di siyertong lugar, siblag sa iba. Pagkadangog kayo ni, nagsunod sa iya anong nga katauhan, nakabitis hali sa mga syudad, pagluwas, nakahiling siya ng dakul na katauhan, asin udok ng naherak sa inda, asin binulong ang sa inda mga helang. Pag sinarom, nagdurok sa iyan mga disipulos na ang sabi, disyerto ang lugar na ini. Asin ang oras lis na, subulan ng mga katauhan, tanganing sa madumanan ng mga baryo, magbakal kan sa indang makakakan. Alaga nagsabi sa inda si Jesus, dahin ninda kaipuhan maghali. Kamo, pakakanunin do sinda. Ang sabi ninda sa iya, mayo kami digdi kundi 5 tinapay, asin 2 sira. Nagsabi siya, daraha digdi sako. Pakapatukawa ang mga katauhan sa kaduutan, kinaw niya ang 5 tinapay asin ang 2 sira. Nagtangad siya sa langit asin nagbendisyon. Binaak ang mga tinapay, itinao sa mga disipulos, asin ang itinao kan mga disipulos sa mga katauhan. Nagtakan ang gabos asin nabasog. Tinipon ang labi kan binaraak-baak na tinapay, 12 basket na pano. Ang mga nagtakan, mga 5,000 lalaki, lain pa kan mga babae, asin mga sadit na aki. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ngunyan aldaw may bubunyagang kitang adulto, asin opisyalmente sinda magiging miyembro kan sa tuyang simbahan. Araw kong nasabi ta, ang sakramento ng bunyag, nagiging kitang mga aki ng Diyos, no? Miyembro kang simbahan, asin templo ng Banal na Espiritu Santo. So, bako lang kita, naging miyembro kang simbahan, kundi kita mga aki ng Diyos. Asin ang bunyag na sa tuyang sinasabi, tigdi sa Katoliko, igwan ng inaapod niya to, nagtatao sa to ng indelible mark. Saan gustong kinilong kang indelible mark? Iyon so tanda sa to. Kung baga nagbubuto kita, igwa kita pag nakabuto ka na, igwa kang indelible ink, no? Na gustong sabihin, nakabuto ka na, tanda yan sa imo. So sino man kayan, igwa kitang inaapod na indelible mark. Anong gustong sabihin kan indelible mark? Ang indelible mark, iyo ang tanda sa satuyang kalag, tatak ni Kristo sa satuyang kalag. Kaya specifically o strictly speaking, kung isipon, ang nag-claim to be Christians, kitang mga Katoliko, sa totoo lang. Kasi we bear in ourselves Christ Himself in our soul. Kaya, pag binunyagan, alibo, nag-ibanghelyon ka mo, mabalik ka mo sa Katoliko, dahil naman ka mabubunyagan. Ang sakramento ng bunyag, igwayan ng indelible mark. Siring man kaya na ang sakramento ng pagpadi. No? Ang sakramento ng pagpadi, tinatawag man kita ng indelible mark kasi ng sakramento of confirmation. Kaya ang mga sakramento ini, sarong beses lang niya to inaako. Dahil na pwedeng ako na gibuhon giraray. Kaya ngayon nawara ngayon sa baptismal certificate. Dahil na ngayon bunyagan na lang niya, Father. Tapos sa baptismal certificate niya nawara. So, dahil naman po yan binubunyagan. Basta ma-establish niya to na yan nabunyagan. So, unless extraordinary cases na may exemption, na igwa talagang, anong gustong sabihin kong exemption, talagang dahil mong masigurado kung nabunyagan ka o dahil. Pwede ka magtaon ng conditional baptism. Pero ang importante, the sacrament of baptism is only received once. Because, no, tinatawag kita kaya ng indelible mark ni Kristo sa satuyang kalag. Kaya, kita strictly speaking, we belong to Christ. Kaya pag linulubong na kita, ini ang gustong sabihin ng kagurangnan sa Ebanghelyo ni San Juan. Ano man ay tinausa ko ka na, dai ko pagwaraon, kundi buhayon ko liwat sa oring aldaw. No? Dahil niya, ang tinausa ko na ama, dai ko pagwaraon. No?
kundi sa kuyang tipunon asin buhayon ko sa oring aldaw. Dapat dai mawara sa mga itinao niya sa sako. So anyway, sa kunya na aldaw, nahindadang niya to ang ebanghelyo. Iyon yan, saro sa mga tanda, kung nahiling niya to mga tugang, kadakol lang maginibuan kagurang ng mga milagro. Asin, kadakol na siyang mga helang na pinagpaumayan, asin sa siyang mga pagtukdo. Kaya ang mga tao, grabe ang ang pagsunod sa iya. Kaya kutaan na, sa Ebanghelyo ni San Marcos, sabi kan ni San Marcos, mayo na nga ni sinang magkakan, pati ang mayo na sinang panahon ng pagkakan. Kaya nagdulag sinda, nagsiblag sinda sa mga tao. Ngunyan, ini mga tao, sa Ebanghelyo ni San Lucas, tayo gawin parehong istorya, sinasabi na si Jesus papunta sa Bethsaida. So, naaraman ka mga tao na paghalik ninda, si Kristo papunta sa Bethsaida. Kaya mga tao, nagduruman muna. So, pag abot ni Kristo, pag babaan niya sa kayan, yaw na sa mga tao naghahalat sa iya. Kaya sa Ebanghelyo ni San Lucas, o ni San Marcos, madagong niya to na si Kristo, pagkahiling niya sa mga tao, naherak, ninhulot tagaro siyang sindang mga pastor ay mga karnero na mayo ning pastor. So ang ginibo ning kagurangnan no sa Ebanghelyo ni San Lucas maging sa Ebanghelyo ni San Marcos, dahil niya lang pinakakanang 1,000. Remember na pinakakanya ang 1,000. Pinakakanya ang 5,000 hapon na. Ang ginibo niya, pagkahiling niyang naherak siya, he felt compassion to them, no? Ang ginibo niya, tinukduan niya nga na sinda. No? Spiritualmente, he answered the spiritual needs of the people. So, anong sinasabi sa tuya ko niyan? Primero, compassion is not a matter of feeling. No? It's not a matter of feeling. Kung susundan niya to ang papabaang ebanghelyo, sabi ka mga apostoles, o saan kagurang na nahirak sa saingda. Pagkatapos hapon na, sabi ng mga apostoles, nagsisinarom na. Yaong kita di sa lantad. Ang mga tao magkakagurutom. Kung kanyan, isubul mo na, tanganing dumanan na sa rong baryo. Tanganing may madumanan silang mga baryo, pag uli ninda, makakansinda. Pero nahiling kagurangan ang problema. Kung ito lantad, no? Ang mga tao, pwedeng mayo ng mabakalan ng ibang mabakalan na tindahan. Alimbawa, igwasin lang nako ang tindahan, pwedeng kulangon ang anong pa man na ipinagtitinda duman sa tindahan. Remember, 5,000 katao, daikaiba ang mga aki sa mga babae. So gustong sabihin, imagine mo ang 5,000 plus children and women. So imagine mo, siguro pag November 1, arog yan dili sa Palcon, arog dili sa Tuya Kayan, more or less. So arog kaya ng kadakol na tao ang nagsunod kay Kristo. Ngayon, anong sinasabi niya to sa Ebanghelyo? Compassion is not a matter of feeling. Bako lang na nahiling mo, nahirak ka. Kundi, you move somebody to a solution. You identify the problem. What's the problem? Anong problema? Ang mga taong iniharayo, mayong pagkakan. That's why compassion is not only identifying the problem and at the same time, giving solution to the problem. So, that is compassion. No? You do something in order to give solution to the problem, no matter what. No? Minsan kaya kita, pag abot sa, nag-identify kita ng problema, tapos sige lang reklamo ta. Kaya mayo man kitang nagigibo. No? Sige lang reklamo ta. O kaya natatakot kita sa problema. Hilingon niya to, na sa tuyang problema, normal yan sa tuyang pinag-aagihan. Although, magiging nakaka-amaze kung ang iba, depende kung dakulang problema. Medyo matatakot man kitang diit. Pero ang sinasabi sa tuning kagurangnan, compassion, real compassion is doing something. And first of them is to identify the problem and give solution to the problem. Dahil pwede na maka-identify ka na yung problema, pagkatapos, tapos na. You have to give solution to the problem. Kaya nung ginibo ng kagurangnan, pira ang yaon dyan. Igwada lang din 5 sira. Patukaw ang mga tao. Igwada kaming din 5 sira, 5 tinapay sa 2 sira. Anong ginibo ni kagurang? Patukaw wasinda. Daradig di ang 5 tinapay sa 2 sira. Sa Ebanghelyo ni San Juan, naiiba. Because
ang 5 tinapay, ang 5 tinapay sa kaduwang sira, itinao kang aki. Sabi ni Felipe, ay sabi kan sa mga apostoles, igwa din ni aki na may darang 5 tinapay sa kalimang sira. Darahadigdi. Itinao kang aki. So, anong sinasabi siya to? There is the problem. Mayong kakanon. Ang yaon lang digdi 5 tinapay sa kaduwang sira. So, anong sinasabi sa to ning kagurangnan? Ngunyan, mayo mang kitang kakayahan, tanganing kita mismo agsolusyon kang problema. Dawaan ng gibunta, kung kita man sana, talagang malalamos kita kang problema. Lalo na kung hiling mo niya to, kung ano ang igwa kita, kung anong kakayahan igwa kita. Ang importante dili is we give and submit everything to the Lord. Kung anong yaon sa sato, itaw-ta. No? Ini ang yaon sa sako kagurangnan. Miracle happens when we start giving with what we have. Nagpo ng milagro, there is multiplication of loaves because may nagtao, ini ang sabo, 5 tinapay sa kaduwang sira. The Lord, the miracle did not begin from somewhere else. Dahil nagpoon sa mayong pinunan. Ang milagro nagpoon sa inda kan magtao sinda ng 5 tinapay. This is what we have. We know aramin ang 5 tinapay dahil di magkasa sa 5,000. Kung kita ang 5,000, imagine nindo, igwa katang 5 tinapay sa kaduwang sira, o maski sa satuya, nangunyan yaon digdi, 5 tinapay sa kaduwang sira. Kung kamo ang mairinot, magbaranga-banga, kan 5 sira, baka pati dugi dahil nasa ako makaabot, no? Arog yan ang kakulang. Pero, kulang ang anong kakayahan ta. Pero what is important is we submit to the Lord. Ining kagurangnan ng sako. Arog man kayo ng milagro nangyayari. Ang kagurangnan, sinasabihan kita, kung ano ang yaon sa imo. Ano ang yaon sa imo? Submit it to the Lord. Submit it to God. Then miracles happen. Wondrous things happen. Hanggat day kita magbukas sa mahal na Diyos, hanggat day kita nagsasabit sa iya, nothing will happen. Kaya ang milagro, sa 5,000 ini, nagpuon, ninhulitaan mga tao, ninhulita igwasin, ibinukasin da, ang sa indang sadiri. Then the solution, nasolusyonan ang problema. Maliban sa pagpangadya ng kagurangnan, of course, pero ang importante, ang milagro sa buhay ta ning mismo, nagpupuon mismo sa sato. Tatinawang kita ng kagurangnan ng mga kakayahan. And the Lord is motivating us and teaching us na gamitin niya to ang sadirita. Kaya, ano man ang masasabi niya to, minsan nagpapareklamo kita. Ang problema, dahil man kita nagigibo ng solusyon. Kung nagpaparatukaw man lang kita, anong magigibo niya to sa sadirita? If we don't maximize kan sa to yung strength, kan sa to yung talents, dahil nothing will happen. Kaya importante, we submit ourselves to God. Kung ano ang iwa kita, itinatao ta. No? And we see ang multiplication of graces nangyayari. The more you close yourself, no? The more na, yun lang yan, dahil yan magtatalubo. Pero you start opening up yourself to God and things will happen. Kaya, importante, kunyan, igwa kita ning atang. Pag una ta, kung ano lang maitaw ta. My dear friends, puun ka dito hanggang sa ngunyan na panahon, one principle does not change. Dai nagbabago ang sarong prinsipyo. Ano man na iduludulot sa mahal na Diyos, iyo yan ang expression kan sa tuyang pagdulot kan sa tuyang sadiri sa iya. Halimbawa, kaming mga padi, we, sabi kiyang pag-ordination, we offer ourselves to God. We are nothing. Ano kung isipon? Anong itinataom eh? Mayo man kaming yaman. Ano lang, kung ang yaon sa samo, and we give up everything. No. Kaya may mga panahon na maski birthday kang magurang mo, maski kung anong kasun sa inyo, day ka maka-attender. Takon na alimbawa, igwa ka ning mimisahan, halimbawa solo ka, maski kalingturado ka, pag-igwang sikol, dalaganon mo. No? That's how you give up yourself to God. No?
You put everything, you cast everything into Him. No? Kaya, digdi, nagkaigwaning milagro, ninhuli sa pagtaokan sa idang sadiri. Kaya anong sabi ng kagurangnan? Ano ang igwa ka mo? Igwa lang kami ng 5 sira, 5 tinapay saka 2 sira. Without them giving themselves something about themselves, ang multiplication of loaves will not happen. In fact, sa Ebanghelyo ni San Juan, tinatawan ng highlight. This is practically a miracle of sharing. Ining aki na sa Ebanghelyo ni San Juan, kung isipon ta mga aki dahil binibilang, dahil kaibanan sa bilang, 5,000 ang mga lalaki, dahil kaibanan ng babae sa kalalaki, ay ang mga babae. Pero, sisay ang naging nagtaon ng pagkakataon sa milagro, ining aki. Ang aki na nagtaon ng 5 sira sa 2 tinapay. So, it is in sharing. Kaya sabi ninda, pagkatapos ng aki mag-share, most probably, sabi ni William Barclay sa sayang komentary sa Ebanghelyo ni San Juan, most probably, ang ibang tao igumandara. They started sharing also. They were inspired na ining aki kung anong igwa siya, dahil niya pinagmaimot. He started giving it to others. Tanganing ang gabos makakarakan. And that's the miracle. Maski kita mga tugang, pagmasdan ninyo. Masinga ni ang dulot limitado sana, no? Maski pagmasdan ninyo ang sa indo ang satong ugali pag nagtao kita. Igwa katang reservation, no? Because every time we give, no? Every time we give, it is a miracle, no? There is always miracle ang giving. The act of giving itself is a miracle. Kaya sabi ni Kristo, compassion is not only a matter of feeling. Compassion completes when it is completed when you start. It is completed when it is given. Compassion is completed when it is given. Ngunyan, mapadagos na po kita para sa pagbunyag. Sa tuya pong inaapodan ang bubunyagan, si Girly asin Victor, ang sa iyang mga magurang, asin ang mga ninong at ninang. Victor asin Girly, ano ang inaagad nindo sa simbahan? Pagtubig. Ano ang itinataon ng pagtubod? Asin ka mo, hindi ang buhay na dahil kasakuran ang pagmimibig sa tunay na Diyos. Asin sa indo mga matubong, mga ninong-ninang, mga magurang, sa tubangan ng Diyos, masasabi daw nindo, ang mga manidigo na makisimaro sa simbahan ng Diyos. Ngunyan, mabibig kita. Ama ng pagkamot, ay ng pagkaherak, nagpasalamat kami sa imo sa karangkan sa mga tugang na kamatikan sa imong pangataman sa iyang buhay. Sa idang buhay mo yan, sa atubang ng sa imong simbahan. Sina nagsisimbag sa imong pagkapod, sa pagtubod, makamtaman lugod ninda ang kaugmahan na siyang bagong buhay, ininagad mo kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan, Victoria si Girly, inako mi kamo sa simbahan, takaling dali na makiras kamo sa karamon ng Diyos. Diyos na makakamani, pinadaraman sa imong ang buktok na aki, tangaling iligtas kami sa kaulit naning kasalan, kasi itaw sa mong katalingkasan bilang mga aki ng Diyos. Namin hindi kami ng ngunyan para sa mga tugang na si Victor asin si Girly, na minadulok sa imo asin minasulsulkan sa indang mga kasalan. Sinugot sa indak ang karatan, huli kang pagsakit asin pagkapoy, duwatan sa imong aki. Likian sila sa kapangyarihan ng kalikluman sa tabang kang grasya ni Kristo.
Pakasugasinda, sindara sa buhay, hindi kasagoran, ulgi Kristo na sa mong kagulagnan. Amen. Inapon mo ang masamo yung mga tugang na si Girly at si Victor sa tubig din nagtataon ng kandiga. Tanganing sila makisamaros sa pagtubod kan sa iyong simbahan. Asin magkamit, kanuhay na day kasagoran sa mistero kay banal na tubig, darasin sa bago asin spiritual na pagkamudag, wal kay Kristo na sa mong kagulagnan. Amen. Ngunyan isisikwan niya to ang karatan. Matindog po ang gabos. Victor si Girly, isinisikwal nindo si Satanas asisinan sa iyang mga padaya. Opo, isinisikon niya. Ngunyan, mapahayag kita kan sa itong pagtubod. Ang sa inyong isisimbag, Victor si Girly, as mga tugang, opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Diyos ang mga kamhan, kagibo ng langit at sindaga. Opo, nagtutubod ako. Kay Yesu Kristo, aking bugtong niya, asin kagurangnan, ta, namo da Giberi Maria, ipinako sa krus ng gadan asin inabong, nabuhay liwatali sa mga gadan, kasi natutuko sa toka ng kan Diyos, among mga kaman, nagtutubod ka mo kaini. Opo, nagtutubod kami. At banwa na Kristiyano, nagpapahayag ng pagtubod sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng pinggaman, asin sa buhay na dahil kasagoran, nagtutubod ka mo kayo ni. Opo, minatubod kami. Ikaw na po kita. Puting pera. Victoria Singerli, ligtas ka mo ni Diyos na ama nin sa tong kagurangnan ni Yesu Kristo, sa gabo sa kasalan na asing tinawag ka mo ni bagong buhay sa tubig kasi Espiritu Santo, ngunyan nileda ka mo niya kang Krisma ng kaligtasan, tanganing magdanay ka mo sa iyang banwaan. Magdanay ka mo sa mga kaptang ni Kristo para imperfecta sinhade, asin makaptang nindo ang buhay day kasagoran. Victoria Singerli, naging ka mga bagong Kristyano na, asin biningan ka mong ni Kristo. Ako ay ning guwing na puti, asin papadanaya, ning malinig sa tubangan din sa itong kagurangnan, takaning magkamit sinar ka buhay na day kasangkoran. Amen. Itaw nindo ang liwanag ni Kristo sa bagong binadagan. Iwanagan ka ni Kristo, danay kang maglakaw bilang aki ng liwanag, pamagdanayan ang ilaw ng pagtubod sa sayong puso, pag-abot ng kagurangnan, sa baton mo siya, kaiba ang mga santo sa langit. Amen.
sila, niligtas mo sa kasalan, uli sa tubig asin sa Espiritu Santo. Padaran sa indahan sa imong banal na Espiritu, takani maging silang mga kabdang asin kalasan. Tawan sa indahan Espiritu ng kadinongan, asin pakasabot, ang Espiritu ng maray na hatol, asin kaisugan, ang Espiritu ng pagkamibid, asin pagkaot, ang Espiritu ng paggalang, asin paglingkod, ininagad ni Hulgi Kristo na sa mong kabarangnan. Amen. Ako at ang tanda kan Espiritu, ang balaog kaning Espiritu Santo. Amen. Mapasaiin mo ang katuninongan. Asin sa imong espiritu. Girly, ako ang tanda, ako balaog kan Espiritu Santo. Amen. Mapasaiin mo ang katuninongan. Sa imong espiritu. Ngunyan, mamibig kita sa mga tataramo na tinuklo sa to, kan sa tong kagurangnan. Matinog na po kita. Aman niya mo, nayaw ka sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong mangyari ang ang buhok kada. mo, dibi sa raga ni siring sa langit. Ang Sa mong kakanod sa saro, daw, itaw tong sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hara kami pagdaraha sa sugot ko di agawa kami sa maraot. Mga tugang, mamibig kita sa Diyos na sa tuyang Ama, bilang saro sa pagtubod, paglaw masipagkamot, na iwinar sa Espiritu Santo, ang sa tuyang sibag, kagurangnan na yugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyuga ang sa mong pamibi. Para sa satuyang mga tugang nangunyan, pinakusog kan balaog nin Espiritu Santo, tanganing sa pagtubod asin pagkamuot bilang sariganin sa indang buhay, sindamagin apostol asin saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibig. Para sa mga magurang, mga padrino asin madrina na nagdara kaining mga bagong kinumpil sa pagtubod, tanganing sa tataramon asin sa gibo madarasin da sa dala nin pagsunod kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibig. Para sa banal na simbahan nin Dios, ang satong Santo Papa, ang satuyang arsobispo, ang gabos na obispo asin gabos na padi, tanganing ang Dios na nagtipon sa to sa Espiritu Santo, papagdanayon kita sa pagtubod, asin pagkamuot sagkod na ang sa iyang aki magbalik pano nin kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibig. Para sa bilog na kinaaban, tanganing ang gabos na nagtutubod sa sarong ama, sarong kaglalang magkasararo bilang magturugang, asin hanapon ang kahadayaan ni Dios sa katuninongan kan Espiritu Santo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibig. O Diyos, ang mayang Ama, ibinatara mo ang Espiritu Santo sa mga apostoles, uli sa indasin huli man sa mga kasalihin ninda, itinaw mo ang Espiritu Santo sa imong banwaan, inayugaan sa mong pamibig, nang pagtubod asin pagkamuot na nakalakop sa iman, ipagulit ang Ebanghelyo, magtalubo sa puso ng gabos na nagtutubod, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Dumibig ang matugang paning sa kuwasin sa inyong atang, makamalugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Bagurang na namibig kami, kaugaying pabanalay ni mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyo espiritual, himwa kami mismo na daing tapos na atang uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong Itaas espiritu, ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat ka sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas sa danay asimsan sa in. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamana dahil kasaguran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Siya naherak sa mga sala ng tao, magpakumbabang mamundag sa birhen. Siya nagtiyo sa kang krus, nagtalingkas sa mo sa danay ng kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadanan, nagtao sa mo ng buhay na dahil kasaguran, kaya kaiba ka mga angeles and arkangeles, kaiba ka mga tronos and dominasyones, kasi kaiba kang kabos na lagtanok bo, nag-aawit kami kanhinon kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ka ng kadang banal, burabo din gabos sa kabanalan, kini mga atang namibig kami, pabanala ka na buon kan sa imong espiritu, takanin para sa mga maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugarin na buot, pinasaliban sa kung sa pasyon. Nagwa kan tinapay asin pagpasalamat pinakini asin tinaw siyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Sino man pakapamanggi pagkaya makakalis sing giraray pagpasalamat sa imo, itinao siya ang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay nitay ng kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napabuloson para sa indo asin para sa lakol sa magpatawad kan mga kasadan. Ini pag-ibaw nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami nagrumdom kan sa iyong pagkagadanas iyong pagkabuhay dawat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ng buhay asing kalis yung kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig ko mo ng makatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girunduma kagurangnan sa iyong simbahan na kalakop sa bilog na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
kay bakan sa mong papasidiyo na singkan sa mong obispo sa Alexandro asing kakabos na klero. Siring man giron duma sa imong pagherak, an sa mong matugang nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag ng sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mi, kami, tanin kay Ban Santa Maria, Birhen na akan Diyos, kay Ban San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sing gabos sa santos, na kay dupa nakapagayagaya sa imo, magkani kumain kay ras kan buhay, hindi kasagoran, mag-umaw, asin magkumuraway sa imong siriman, huli sa aki mong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, sing kay bayan sa iya, sa imo Diyos ang mga kamhan sa pagkasarokan ng Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduhan kan mga kalitis sa tugon na simpinatod kan Diyos na kagulian, nangangas kitang magsabi. Aman niya mo, nayaw ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siling sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya mo niyan. Asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namibig kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mong katuninongan, tanin kami natabahan kan sa iyong paghaherak, magindanin nitaling ka sa kasalan na simaligtas sa kabos ng kapurisawan. Mantang kami nagkahalat kan ugbang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas ng sa Yeso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yeso Kristo ang kagurangnan ka nagsabi sa iyong mga apostoles, katuningan ni winawalt ko sa indoan sa kong katunungan tinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kung na magtubod kan sa iyong simbahan, kasi papagkanin ko na siya mga patuninong kasi magkaburunyog, sosog sa iyong kabuutan. Ika na mabuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninong ang kagurangnan, dahil na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatiraw ang kamuning katuninongan. Peace be with you. Malupod po. Uya ang kordero kan Diyos, yung nagpapara kan mga kasalag kang kinaban, para lumay na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
matindog po. Mamimbi kita. Kagurang nanimbi kami, kaugaying pamukan nila, ining mga dulot, asin sa mag-ako, kan pagtumululot, kan sakripisyo espiritual, himuha kami mismo, dahil tapos na atang, ulgi Kristo sa mong kagurangnan, Amen. matukaw po kita. Ngunyan po, inot na Domingo kan bulan na Agosto, kaya po sa mga birthday po ngayon na Agosto, sa mga masilibra kan sa inyong birthday, iba po kita ng birthday blessing, digdi na po kamo sa inutan para sa special blessing na para sa ito. Sa mga ipinangaki po ngayon na bulan na August, madyan na po kamo sa inutan. Antabang sa to, yaon sa ngaran kagagurangnan, ibon, ni langit, asindagan. Diyos Ama, kaglalang ng gabos na uya sa kinaban, iduludulot niya mo ang samong pasalamat at simpakomaw para sa imo regalo buhay. Hinanyuga ang sa muyang mga pamibi para sa muyang mga tugang na sa imong sorgoon na nguya nagsisilibarakan sa inyong kumplenya anyo, nguya na bulan na Agosto, asin nagpapasalamat sa regalo ng buhay, pamilya. Sanggaban mo sinda kan sa imong presensya sa grasya, takan ipadago sinang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa inyong mga pamilya, iraya mo sinda sa intasyon, kailangan asin anuman nakatibaadan, tanganing danay sinda makapaglikod sa imo, hulgi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan po botang pasalamatan ang atang offers last July 26, 2026. Jose Gavino, Rodelita Moroda, Flora Celevante, Salve Contreras, Romeo Manalo, Raquel Bas, Adelaida Lalong Isip, Eva Rillion, Mary Susan Olieta, Felicidad Lee, Flordeliza David, Marilu Malate, Tess de la Peña, Augusto Peñaridondo, Mary Jean Lita, Noel Celeste, Rosalie Baliescas, Salve Bitbit, Evelyn Abalayan, Carmen Alburo, Salvacion Panibe, Maria Sara Igusgiza, Adrian Parpan, Colian Rose Foliencio, Victoria Asuncion, Ronald Moroda, Leonardo Moroda, Marlene Lianza, Friel Alde, Leo Moroda, Mary Ann Monreal, Lori Cortez, Emily Rodriguez, Nena Dumalagan, Ann Montesilio, Denver San Juan, Salvacion Manacob, Santi Talagtag, Salvador Tabinas, Menchi Arga, Imelda Baguio, Doris Mendoza, Lau Ponce, Lordelita Salaw, Eliza Abundo, Leonida Javier, Gina Sarte, Salvacion Bronzal, Cherry Joy Connor, Alden and Maria Teresa Banot, Claire Burse, Efren Cortez, Gaspar Peliogo, Andy Rodriguez, Roselet Agapay, Leonila Reyeg, Jenaline Salva, Rebecca Baguio, Nesita Baguio, Maria Cortez, Victoria Camo, Napoleon Andal, Glessy Galero, Antonio Abalayan Jr., Marites Pana, Nelson De Leon, Onesto De La Torre Jr., Maria Jean Harokhok, Lolita Onagles, Noel Mendoza, Juliana Portezo, Elena Contreras, and Julie Alde.
Sa pitsa 19 po, mapuuna po ang sa tuyang Lubina. Kung pitsa 9 hanggang 27, Lubina Kilibin Rostro. As in, po naman po yan kan sa tuyang schedule ng mga pagsungko nina. Sa pitsa 18 po, yung kita sa Our Lady of Peña Francia dyan sa eskwelahan. Dangan sa September 28 to 5, September 5, iyo po ang sa tuyang nobinaryo para kay Nuestra Señora de Peña Francia. Dangan ang pitsa 5, iyo po ang sa tuyang maritime procession. Depende po yan sa oras. Dangan ang piyesta po niya to, September 6. Tigdi sa katuyang parokya. Domingo po yan. Dangan, pangirandom po, kada Lunes, may pong nagtaning misa. By the way, igwaning meeting mo niyan, ang gabos na membro kang Parish Pastoral Council. Asin sa tuyang pag-urlayan, tungkol digdi sa piyesta, asin binaryo nina, ngunya na September, asin ang tungkol sa siyang pagsungko. Siring man, ang ngunyang kutang pinapaabot po sa mga magurang na may aki na 6 na bulan, hasta 59 bulan. So more or less, ang 59 bulan nasa bago yan mag 5 years old. Pinapaabot po na igwa ng kita ng tigda sa Robilian na itala. Kaya ang Municipal Health Office, pinapangapunan ng mga magurang na magpartisipar as in mag-avail kan sa indong kan bakuna sa measles sa Sinrovilla supplemental immunization sa indong barangay ngunyan na Agosto. Ang pangapunan ng po ini hari ito ko Nora Del Bolaños, MD, ang sa tuyang Municipal Health Officer. And by the way, supposed to be ang meeting kan sa Rong Pastoral Council alas 9 ning aga pagkatapos kang misa. By the way, supposed to be kuta na ngunya na kasug ma-report na kuta sa tuyang kaibanan na padi. So tatawag kita ning parokyan vicar. Kaya lang mayo kitang kwarto mapagdagusan. Kaya nagpapayrayak mo yan ng mga kwarto. Hopefully matapos mo yan na simana. So sa madaling sabi, gusto ko lang ipaabot sa Indo na siya na lang ang magpabisto sa Indo pag-abot niya. Pero maabot siya mo yan na pastoral meeting, ipapabisto mo siya sa Parish Pastoral Council, mapresentar na siya kansiyang sa diri. Pero sa mo niyan, hopefully, next week, sana matapos na ang kwarto na papaistaran niya to sa iya. Matinig po ang gawos. Ang kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Binisyon ng kamukha Diyos na mga kamahan ka nama, asing ka na aki, asing ka ng Espiritu Santo. Amen. Tapos sa misa na kagamu sa katulungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.